Karbi Anglong kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Non ne kedo ke dak ho Karbi Lammet Amei alongsi ne dolo lapen ke lapu Bijoy tu alangli sitame do yo. Kardom pajirlo, kadokave aphanta dak si dolo yo, Lammet Amei along. Lasi bang la chetong na. Mo hala dei, main gate along dei. Itum ta kesung penlo. Amat itum hedi chetonglo. Anparke non bai lapu jui-rapet asonlo. Nangpaklang pada ho. Jo. Like senior citizens, mothers union, youth union, church. Paklang lapu dei ho. Jo non abang ke la Rudina alangli pen chetongloklo, anparke alangli ta hirbangpi lo. Mati bang atum abang ke? Itum an si 22 arni pen lo bang. 22 arni pen. Itum Nilip alongri amei pensi nang itum. Kalang. Longri amei pen. Hirjir pachon an mante. Hirjir chepate do. Oh, hirjir chepate do. Kalang ma. Ya, non itum juibom pu an. Ne kedo adim ke. Jo. Kopi pi aluthui lo ne ladak dolo. Lasi hadak pen nangtheklonglo hedi. La achar pen jo nangtheklonglo amatsi ning arong o ladak. Luthui ason kaprek kaprek ason paklang dei. Kelangji aphansi netum vanglo. Alangli. Kardom, neli men Rajen Ingti. Neli ahin pen kepaklangpon aluthui amen abang ke Mirso lapen kechengsi abang neli ketokpon aluthui amen abang ke la Monjirso pu henlo. La hini aluthui pechongdet pen aphi thot apor keme mate neliphan apor keme pen labangso Karbi Lammet ingdeng 32 ahut abang neli machar pen nangphan ne palunjir ako pa-release pon ik ponlo mate pangpu ponlo. Lapen asosi neli Karbi Lammet lamchong ponchu poi aphan neli klem pon ik bomji. Lapen pini abang ke nelitum luthui akula alongsi kedo lapen nelitum luthui si lan pon bomlo non abang ke. Chorolo nangliphan. Hola sir he. Laso channel kalang wa, YouTube channel kalang. Komat? Along YouTube. Lang nangpu? Lammet atiripi. Si amen abang ke? Mainu. Oh, Mainu. Mainu. Neli ta pidun o, Mainu along he. Ong ma he. Kalau konsep ini dah tuh. WhatsApp number PS kimat, PS di ke? No, no, no. Bang nanghang lo. Apa ni bang ni? Okay. Pulo mumang checharpri aningve. Labang ke nelitum Bojong Longri Amei pen kepaklangpon lo labang. Longri Archit. Kalahang ke nangli mohet, nangli pachongpon. Labang lo. Mirso pen Monjirso. Ta. Dun ni dun, ama, Am se epra ke bang lang ni mong adun. Apor long tu bom ma. Bukan ke bang, mai long bang. Oh. Koan pen lo lagi? Labang ke sika pharo hini, labang ke sika pharo isi ra kep. Labang ke. Ini tali ya kelang dulu. Lai nang dun ke, nang. Hirbang, i hirbang pun na suani ke chetong pe, kipa di chichini alo. Poi kita mela saprang yang paningkan sini, paprang yang sila ni phan mai sini pame yo. Pachon chelang ni. Mo pachon ono neli injor pipo. Labang. Lagi kan ha? Labang ke pharo isi ra phokep ni. Pharo isi ra phokep. Labang ke. Lai pa pon po ke. Lake ako laso alo thik jadi. All in, la kadokave school along anta he. Than pathan pon me ako than pon bom lo jat en pon anke he. La teacher atum anta en pon, teacher atum anta he. Lason thaksi la lason he. Tame labang ke set set mang. Ala, Sir On Teron paklang pon te api nengke. Paklang pon he, Sir On Teron paklang pon aluthoi bang long nang lele la. Halaso aluthoi me ke Rongthilu alir ko. Lake, long tiru alio ke la, pine bo, chiri kam tum. Oh, tiri la. Halo, ladak la, hala, sang pini nang. La. Ke biar sing. Neli ta lo dung, masi chelang-i, klang ne klang ne pu ma nangpi neliphan ne. Ne ba, pini nang. Nang ya la. Nang na, por nang le. Sa babin ta, paklang, paklang. Wrestling tu apa deh lagi. Jo, non bang ni tu setong alo. Ake ni, nang pane, bonai kolong ko ni. Mo pene. Yo, phone battery ave dalo lama ke. Phone battery ave tho. Ni ngai ebo. Tangte, tangte. Amai di. A phone battery ave dalo ta, on ke non. Nang anchot lo ante. Ani di. Hem pen che-elo. Che-esi ba. Pini hem damjui, damthuji di. Damjui. iPhone la bime oi. Kali. OnePlus. OnePlus asi klar chet le. Aje mi chet. আস্থাৰ ভেটিৰে আমি জাতীয় Jo, non ne kedo ke dak dei. আগ মুহূৰ্তত আমি অসম সাহিত্য Jo, সভাই nang Facebook amen kopilo do. এই বাৰপূজীয়া অধিৱেশনৰ স্মৃতি গ্ৰন্থ বাৰপূজীয়া নামেৰে Labang ke, meselo. হ'ল। এই স্মৃতি গ্ৰন্থত অসমৰ প্ৰায় প্ৰতিটো জাতি জনগোষ্ঠীৰ Single bonte আমি ho. ৰেখাংকন কৰিবলৈ Bang ne ta single mati ya. সেই স্মৃতি গ্ৰন্থ দুখন আজি আনুষ্ঠানিকভাৱে আজিৰ এই সভাৰ সন্মানীয় সভাপতি মহোদয়ৰ হাতত সেৱা অৰ্পণ কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু এইখিনিতে মই আপোনালোকক এটা কথা ঘোষণা কৰিছোঁ যে মই আজি অসম সাহিত্য সভাৰ যিগৰাকী আমি Nang Facebook amen kopilo labang ke single bonte. যিগৰাকী coordinator, Lydia ke sekti po mala dei, lapen ke. Oi, yo, ne ta single lang mati dei. Chandra Kalita, Doctor Bipin Chandra Kalita, Ja. Yeah. Hai. Lahai lo lo. Lahai lo lo, sejan sejan lo. Fela. Nang ne pinan ma le mesi. Ahok, ahok alam ne pinan lo. Itum nang si 5 year fela relationship si. Di. Alam alam. Anta, anta hala, hala. ইয়াতে উপস্থিত থকা প্ৰতিগৰাকী বিদ্বৎ মণ্ডলীৰ Oi, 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 pani pani. Single bonte. Single bonte. Chiplang lo, pinan chiplang ke, dat bahai lo. Oh, chiplang lo nang ke. Single bonte. Non ke chiplang lo nang, ne, non ke nip sotolo Lydia Hansepi. Yo, iti Hansepi bang. বৃদ্ধি কৰিব। গতিকে এইখিনি কথাকে মই ব্যক্ত কৰি Nang Facebook amen kopilo. বিচাৰিছোঁ। চিৰ চেনেহী মোৰ Ai, single bonte. আৰু চৰকাৰৰ Di, latum banghini bang kolo bang lo, neka pen di, than to. আজি আমাৰ Kolo bang si keme lo. মাজলৈ যি বিশ্বায়নৰ প্ৰভাৱে যি আমাৰ ইংৰাজী মাধ্যম, Kolo bang si keme yo, যে মই ingmane jo, সদায় ingmane jo, এটা কথা ingmane jo, yo. যে আমাক ইংৰাজী মাধ্যম বা ইংৰাজী শিকিব লাগিব। Ingtipi aslo yo. আমি ইংৰাজী শিকাটো কেতিয়াও গোপনীয় হ'ব নোৱাৰে। Ingtipi aslo yo. Jo non bang ke di, arni kangsam lo, anpar ke netum ladak pen kedamji aphan si non bang ke chesik lo. Lapu yo, market area lo pu bang ke. Anpar ke market area. Jo. Ne hormu kepon, lahenlo rose pink ekta ponlo. Lapen lapu pandal arlo hedi la, koson lo ho? Lothui heihui hedi, lothui heihui, heihui kejor. Amatsi haputa, jo. Lothui ekta lo kepon. Anke Monjir so pu. Monjir so pu lothui ekta lo kepon. Duita lo hormu pon dak pen. Asi. Lammet rame nangkedun, amo lo lake. First time lo, pining, lammet rame nangkedun. Rose pink ekta, lapen ke la Monjir so. Akitap ekta. Apon lo. Non bang ke netum kachedam thulo. Lapu. Kadokave ta dome thakme.